Jednu injekciu ráno a jednu večer. Prý to prikrmuje svaly, prý je to něco jako silnější Bčko. Dělej s tím různý tajnosti. Když s námi nepodepíšete spolupráci, vaše dcera na olympiádu nepojede. Ona bere strom. Je to podvod, je to zakázaný. No tak to neber, keď je to zakázané. Videli sme ich víťaziť, ale nevedeli sme, čo sa za tým skrýva. Fair Play. V nedeľu o 22:30 na Jednotke.